Hola a todos, bienvenido de nuevo a Descubre Inglés con Sean, el canal donde convertimos tu hola en hello. Hoy nos sumergimos en un desafío de pronunciación que muchos enfrentar al aprender inglés. La batalla entre los sonidos B y B. Quédate porque al final de este video no solo dominarás estos sonidos, sino que también aprenderás algunos consejos geniales para perfeccionar tu pronunciación. Y no olvides que si te encanta aprender con nosotros, únete a nuestras clases grupales en línea para una experiencia más inmersiva. Primero, el sonido de la B. Imagina a decir Bob en inglés. Bob. Bob en inglés. Tus labios juntan, ¿verdad? Esa es tu posición inicial. Este sonido es sonoro. Así que tus cuerdas vocales deberían estar zumbando como una abeja. Siente la vibración aquí. B, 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 b. Así. Tus labios detienen el aire y luego lo liberan al separarse. Mientras tanto, tu lengua está relajada al fondo de tu boca. Una manera que puedes practicar ese sonido es con un trabalengua o tongue twister, se llama en inglés. Un tongue twister, por ejemplo, es bake big batches of bitter brown bread. Bake big batches of bitter brown bread. B, b. Así. Ahora con el sonido de la V. Tu labio inferior va a acomodarse ligeramente debajo de tus dientes superiores. No es un bocado, así que nada de morder. Sigues en el club del zumbido con tus cuerdas vocales vibrando. Pero esta vez, dejas que el aire silbe a través del espacio entre tu labio inferior y tus dientes superiores. La posición de tu lengua sería mantén tu lengua abajo y ligeramente hacia adelante, pero sin tocar. Otro ejemplo de un trabalengua o tongue twister para V sería 77 benevolent elephants. 77 benevolent elephants. Así. Sé que la V no se pronuncia igual en español, pero no dejes que se disfarce de B en inglés. Practica frente a un espejo y puedes preguntar tú mismo, ¿están tus labios y dientes en la posición correcta? Siente el zumbido. ¿Hay vibración? Entonces no hay sonido. Practica con palabras como vein y bane. Vein, bane. ¿Puedes escuchar la diferencia? Sé tu propio juez. Graba tu voz y compararla con la de un hablante nativo. Únete a nuestras clases grupales en línea y perfeccionemos esos sonidos juntos. ¿Quién diría que dos pequeñas letras podrían ser tan importantes? Pero con práctica y un poco de diversión, las dominarás en poco tiempo. Si quieres más consejos, trucos y una comunidad que te apoye, haz clic en el enlace de abajo para unirte a nuestras clases grupales en línea. Juntos convertiremos tus B's en victorias y tus V's en victorias también. No olvides darle like, compartir y suscribirte para más videos como este. Deja tus preguntas y historias de éxito en los comentarios. Y nos vemos la próxima vez. Sigue practicando y recuerda, cada voz importa en Descubre Inglés con Sean.